Yie mbuo daaih diuh nzung gorngv yiem wuov 204 wuov oc. Mbuo 204 wuov, mbuo haih taux nzung sou wuov. Muoz-doic gunv daaih muangx, naaiv singx nzung haih horpc hnyouv. Yie mbuo nyei da'nyeic diuh gorngv ih hnoi mbuo daaih, ih hnoi mbuo daaih juangc jienv jiu tong, mbuo benx, hoqc taux jiu tong aqv, mbuo benx wuov jiu-baang mienh fai mv benx jiu-baang mienh, mbuo yaac zuqc jiu tong nyei. Mbuo maaih benx mienh muoz, benx muoz-doic. Zien nor mbuo yiem mbuo nyei wuov loz-hnoi nyei jauv nor mbuo gorngv benx mbuo nyei mienh muoz nor benx wuov cien hnangv nor, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic mv gunv mbuo daaih juangc dauh die horh, mbuo daaih benx wuov mienh muoz nzengc, mbuo daaih benx muoz-doic, mbuo daaih juangc die oc. Nor wuov, mbuo jiez gorn baaux. Muoz-doic gunv daaih muangx naaiv singx nzung haih horpc hnyouv. Naaiv nzung maaih eix leiz bun yie hnyouv jangx Tin-Hungh. Naaiv diuh nzung ei se gorngv taux Tin-Hungh, ceng Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Ceng Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Yietc zungv mienh njien-youh, Ziouv hnamv mbuo maaih dingx laaih. Dauh dauh fungx ziangh maengc, Ziouv Giduc zoux Njoux Ziouv. Naaiv jienv laaih biei zungv maiv winh ndaangc nzuonx. Suonc dingc sienx fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv. Suonc dingc sienx fim mbuo nyei nduqc dauh Ziouv. Muoz-doic, yie mbuox meih, maaih maiv mienh korv-lienh meih. Kungx maaih Tin-Hungh hnangv haih njoux mbuo dongh zuiz-mienh. Zanc-zanc oix zuqc bun Tin-Hungh zoux hungh. Sienx longx Yesu maiv zoux zuiz nyei nouh. Sienx longx Yesu maiv zoux zuiz nyei nouh. Oix zuqc ceng Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo cingx njien-youh. Giduc maaih hatc maaz bun Singx Lingh jiex orn hnyouv. Ziouv caux yie yiem, yie ziouc dorh ziex meih. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hatc maaz. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hatc maaz. Mv diuh gorngv taux jiu tong. Jiu tong se gengh longc jienv haic oc, mbuo jiu tong nyei jauv maah. Se gorngv mbuo mv maaih jiu tong nor, mbuo maaih haaix nyungc an jienv mbuo nyei hnyouv nor, za'gengh kouv gau. Mbuo mv duqv bungx cuotv fai mbuo mv duqv gorngv cuotv mbuox doic. Mbuo hietv jienv hnyouv nor, hitv deix ninh hnangv wuov nyungc mbiuz fai ninh haih mbiuz cuotv nor, bun mbuo kouv haic oc. Wuov yiem jienv hnyouv yaac kouv nyei. Jiu tong se hnangv gorngv mbuo maaih hmuangv doic oc, zuqc jiu tong mbuo mingh haaix zuqc mbuox ninh mbuo fai mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mbuo mingh haaix mbuo zuqc mbuox doic. Mv dungx mingh jienv doic mingh zoux daaih nor bun mbuo ziex nyungc nyei kuonx hnyouv oc. Zinh ndaangc jiex daaih maaih ziangh hoc mbuo gengh hnangv nor zoux, gengh haiz mbuo kouv haic. Nor mbuo zuqc hoqc taux jiu tong jauv. Ih hnoi mbuo daaih hoqc taux jiu tong, hoqc jiu tong hnoi-hnoi caux ganh hmuangv doic, caux gorx-youz yaac caux Ziouv Tin-Hungh. Jiu tong se yietc nyungc za'gengh jienv haic. Temple.